Ya Habibi, ya Muhammad. Misalnya tadi memberi makan akan makanan nang kurang sedap, memberi minuman minuman nang kurang sedap, kurang nyaman. Nah. Ada riwayat nih, ada cerita. Telah berbahas-bahasan antara imam kita Abul Hasan Asy'ari dan Abu Ali Al-Jubai, tokoh Mu'tazilah. Nah. Maka ditanya oleh Syekh Abul Hasan Asy'ari akan Abu Ali Al-Jubai, daripada tiga orang nang bersaudara, nang satu daripada mereka itu hidup di dalam berbuat taat sampai matinya. Ujar Abul Hasan Asy'ari, "Wahai Syekh Ali Al-Jubai, ini ada tiga ikung urang nih. Saikung ini hidup di dalam berbuat taat lawan Allah sampai ka mati, taat haja urang ini." Nah. Nang satunya hidup dalam berbuat maksiat sampai matinya, sampai ka tuhanya nih dengan maksiat. Dan nang katiga, tadi tiga ikung, ujar Abul Hasan Asy'ari, "Nah, batakun lawan pian, keadaan manusia nang tiga nini, saikung mulai hidupnya sampai tuhanya, sampai matinya, taat haja lawan Tuhan, ibadah haja. Nang saikungnya tadi hidupnya sampai ka tuhanya, sampai ka matinya, maksiat haja lawan Tuhan. Nah, nang katiga, ada lagi nang katiga urang nih, mati di waktu halus." Nang katiga nih urangnya, jar sidin, mati di waktu kacil. Maka jawab Abul Jubai itu, ujar Abu Ali Al-Jubai nih, tokoh Mu'tazilah, ujar sidin, diberi pahala oleh Allah Ta'ala akan orang nang berbuat ibadah sampai matinya, dan disiksa Allah akan orang nang maksiat sampai matinya, dan kada disiksa akan, dan tiada diberikan pahala akan orang nang mati di waktu halus. Jadi ujar Syekh Abu Ali Al-Jubai, amun kakanakan nang masih halus itu mati, inya kada diberi pahala dan kada disiksa. Nah, diberi pahala kada dan disiksa kada. Nah. Jadi kada dihukum deh kakanakan nang mati halus nitu, dan kada diberi pahala. Maka ujar Abul Hasan Asy'ari, barangkali, ujar sidin, amunnya pang, jar sidin itulah, amunnya pang berkata nang mati lagi kakanak tadi, nang kakanak mati tadi teh, baucap bagi Allah Ta'ala, berkata inya lawan Tuhan, Wahai Tuhanku, ujar si kakanak nang mati halus tadi, kanapa pian mamatiakan akan daku lagi halus? Kada pian panjangakan umurku agar aku kawa babuat ibadah dan taat, supaya pian bari pahala lawan aku dan tiada disiksa akan daku. Amunnya si kakanak ni pang, ujar Abul Hasan Asy'ari, wahai Syekh Ali Al-Jubai, inya ini nah maadu lawan Tuhan. Tuhan, kanapa ulun dimatiakan di waktu halus? Jaka hidupakan aja pang ulun sampai tuha, nyaman ulun baibadah, nyaman pian bari pahala, nyaman ulun pian kada pian siksa ulun nih. Nah, maka kata Syekh Abu Ali Al-Jubai, ujar Syekh Abu Ali Al-Jubai itu, kata Allah Ta'ala bagi kanak-kanak itu, telah aku ketahui akan bahwasanya engkau, jikalau engkau hidup, niscaya engkau berbimbang dengan maksiat. Maka kena inya disiksa orang akan dikau. Ini kisah jawaban tokoh Mu'tazilah nih, Abu Ali Al-Jubai. Lalu dijawab ai oleh Abul Hasan Asy'ari pulang. Maka kata Abul Hasan Asy'ari, barangkali berkata nang mati maksiat itu, nang mati bemaksiat tadi, nang sampai ganal tadi, hai Tuhanku, kanapa pian kada mamatiakan akan daku lagi halus, supaya jangan disiksa orang akan daku. Ni amunnya nang disiksa Tuhan ini nih, nang bemaksiat nih. Ini kan kisah jais nih. Kajian kita nini dalam akidah, kajian mengenai sifat jaisnya Allah Ta'ala. Artinya harus saja lawan Tuhan. Artinya Tuhan tuh kada dipaksakan, kada bisa diintervensi oleh siapapun karena sidin Tuhan. Nah, maka sidin, nah, disebut ada punya sifat jais, harus. Nah, imbah ujar Abul Hasan Asy'ari, amunnya si nang bamaksiat ti pang maadu lawan Tuhan, "Wahai Tuhan, kanapa pian kada matiakan ulun di waktu halus? Nyaman ulun kada badusa amunnya pian matiakan waktu halus ni tah. Kanapa pian matiakan waktu ganal?" Nah, kalahlah Abu Ali Al-Jubai, kada kawa menjawab lagi ni nih. Nah, kada kawa lagi menjawab. Artinya harus saja tuh, nang kakanak kah mati, nang satangah kakanak kah, nang tuha kah, nang anum kah, nang partangahan tuha, partangahan anum kah, itu harus saja lawan Tuhan. Jadi jangan mauk-mauk. Cuma kita tuh disuruh untuk senantiasa maukur lawan diri kita itu aja. Kada usah melihati urang, lihati diri kita. Amun kita ini nah dijadikan Tuhan bamaksiat, ih, boleh jadi aku ini dijadikan oleh Tuhan sebagai ahli syakawah, ahli calaka. Hakun leh aku nang kaini? Tantu ada pamikiran, asa kada handak aku nah mun pacang matinya kita ahli calaka, pacang disiksa. Amun kaya ini keadaan kita ini dijadikan Allah Ta'ala taat. Bukan berbangga kita dengan taat kita, tapi kita bersyukur kepada Allah nang telah menjadikan kita taat lawan sidin. Ini nang disuruh. Bukan nang bangga dengan ketaatan nang kita perbuat, tapi kita disuruh bersyukur, berterima kasih kepada Allah nang telah menjadikan kita berbuat taat. Ada anu kah, Ustaz Jenal? Anunya ada. Oh, ada. Ya sedikit. Biar nang ini ha sebuting, tapi kita paham lah. Jadi nang ngaran nikmat. Nah, nikmat, kita bicara nikmat aja. Nikmat Tuhan ini, maka sebesar-besar nikmat Allah lawan kita nih. Nah, dengan hamba ini paling ganal nikmat Allah sudah, sebesar-besar nikmat Allah adalah nikmat ijad. Nikmat kita ini diadaakan, diadaakan. Atau bahasa kita diwujudkan. Ini nikmat paling ganal sudah lawan di kita. Nang apa haja tuh nang diwujudkan? Diwujudkan Allah iman di diri kita. Nah, jadi nikmat diadaakan ini dulu, ini nikmat paling ganal lawan di kita. Ini nang disyukuri. Ini nih yang disebut rahmat Allah. Nikmat ijad nih ngarannya rahmat Allah. Ini nang disyukuri banar lawan kita. Lalu nikmat diadaakan kita ini nah diwujudakan Allah Ta'ala kita nih di dunia ini nikmat nang paling ganal. Lalu ketika Allah pulang manambah, ngarannya manambah, Allah manambahi rahmat Allah nih lawan di kita. Rahmat Allah nih Allah tambahi lawan di kita, yaitu dengan bermacam-macam ibadah. Kita sembahyang, berarti kita ditambahi oleh Allah rahmatnya. Nah, jadi rahmat Allah tuh bertambah lawan di kita ketika kita dijadikan oleh Allah berbuat taat lawan sidin. Itu ngarannya tatambahan rahmat Allah ngarannya lawan di kita. Nikmat diadaakan nih aja, rahmat Allah ini aja kita wajib syukur. Ini bedanya. Nah, iblis lawan Nabi Adam tuh bedanya ini. Ada iblis tuh kada marasa inya jadi 80.000 tahun, inya jadi khatib 80.000 tahun, inya marasa inya nih kada marasa rahmat Allah. Kalau urang marasa apapun kebaikan yang Allah jadikan kepada inya itu rahmat Allah, maka timbul syukur. Jadi iblis ni kada kawa bersyukur dengan Allah jadikan inya jadi guru 80.000 tahun lawan malaikat, jadi khatib kada bagagantian. Ibarat kita tuh khatib masjid ini nah, saumur hidup kada ada mengganti, sidin aja sorangan. Bisa aja orang itu karena dijadikan Tuhan nang kaini. Tapi ngaran iblis ini idzabul mar'i ujub. Ujub dengan diri inya mampu melakukan ketaatan, timbullah takabur. Ini berdua badangsanak aja ujub lawan takabur nih. Asalnya ujub dulu, asa harat. Harat pada Adam, Adam hanyar aja diulah, disuruh Allah hormat, kada mau. Karena marasa aku ni guru 80.000 tahun, karena aku ni marasa khatib, kada ada nang kawa jadi khatib di masjid tu, unda aja soranganan sampai ka mati. Mun kita jadi khatib 20 tahun masih baparakan lawan iblis. Mun iblis 80.000 tahun, nah, ayo bayangkan. Nah, dua ini nah, ketaatan iblis ini, kebaikan iblis ini menjadikan inya sombong. Jadi orang alim tuh bisa jua sombong dengan ilmunya. Orang bapangkat tuh bisa sombong dengan pangkatnya. Orang sugih tuh bisa sombong dengan kesugihannya. Nang payah ini udah susah sombong pulang. Miskin sudah sombong pulang, mata dua nini naalnya. Nah, ini nang patut banar kita syukuri. Syukur lawan nikmat. Ketika rahmat Allah itu sudah nang paling besar Allah berikan lawan di kita adalah diwujudkannya kita, diadaakannya kita, maka ini nang harus disyukuri. Kita nih ada nih aja kan syukur luar biasa sudah. Walaupun nang kaya ini haja kehidupan kita, syukur. Ujar urang bahari, hidup kan syukur udah. Hidup kan syukur udah, apalagi mau karasan. Ya kah? Aja, aja aman. Ini digulai dahulu, hanyar hidup. Uma, kada kawa marandam. Hidup aja kan syukur sudah. Mun apalagi mau karas kan itu tah. Amalakan itu wajah karas, wajah karas, wajah karas itu tah. 100 kali sehari kan. Dasar karas bujur ini wajah. Wasi kalau wajah tuh. Wasi karas, wasi karas. Mun nasi karas bisa patah gigi nih. Ayo minuman dulu kita nih. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ya, mun sudah syukur tu lawan Tuhan, ikhlas tu ngarannya. Nah, marasa nikmat Tuhan, marasa rahmat Tuhan. Alhamdulillah ya Allah, pian tambahi rahmat pian lawan ulun. Sembahyang maghrib, iktikaf di masjid, belajar akan ilmu, syukur ya Allah, ya Allah. Terima kasih ya Allah. Itu aja di hati nih. Nah, ini nang dikehendaki Tuhan. Nang dihandaki Tuhan lawan kita tu syukur. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Hambaku tu sedikit aja nang kawa bersyukur. Kecuali urang-urang nang sudah ditulung Tuhan jua. Nah, orang-orang nang diselamatkan oleh Allah. Nah. Jadi tasarah sidin nah itulah nang kita taat dijadikan oleh Allah. Imbah itu sidin masukakan ka dalam neraka. Kada papa ai, tu jais haja lawan sidin. Imbah itu si anu nitu bamaksiat haja lawan Allah Ta'ala. Akhirnya kena di akhirat dimasukakan Allah ka dalam surganya, kada diazab urang ini, kada papa ai, karena harus saja lawan Allah. Jangan wajib jar Allah masukakan orang nang taat itu dalam surga. Nah, ini Mu'tazilah nih nih. Karena baanggapan silah aslah ja baik, wajib bagi Tuhan, nah kaya itu ngarannya. Nah, ini iktikad salah, iktikad nang dalalah. Ahlus sunnah wal jamaah kada kaya itu. Ahlus sunnah wal jamaah bakayakinan taat atau maksiat itu kahandak sidin. Nang taat sidin buat ka dalam neraka, kada papa, harus saja lawan sidin. Nang maksiat sidin buat ka surga, kada papa lawan sidin, harus saja lawan sidin. Ni mangaji iktikad lah. Mangaji iktikad lain mangaji fikih. Kalau mangaji syariat, syariatnya sudah ada. Man amila shaliha, ujar Tuhan. Nah, falahu jazaul jannah, baginya dibalas pahala surga. Inya dimasukakan ke surga nang baamal saleh. Kada perlu lagi ya kita mangoreksi ngitu. Innallaha la yukhliful mi'ad. Yam sudah, Allah kada menyalahi janji sidin. Cuma jangan dipadahakan urang nang taat ya wajib surga. Binya kada taat lawan unda, kada dapat syafaat unda, datang di mana ada nini? Ya durhaka lawan unda, nyamu neraka, jadi siapa? Nang kaya inya ampun surga. Surga itu ampun Allah. Terserah Allah handak memasukakan hambanya nang mana kah nang sidin handaki. Nah, cuma tugas kita ini nang apa? Mangabdi. Karena kita hamba, ngaran hamba manut lawan tuan. Lawan ngaran hamba tu disuruh taat lawan Tuhan. Tuhan menyuruh sembahyang, sembahyang. Tuhan nyuruh puasa, puasa. Tuhan menyuruh bejakat, bejakat. Ini nang ngaran hamba ngarannya. Jadi mun kenal Tuhan kada mengabdi lawan Tuhan, napa ngarannya? Zindik. Kenal lawan Tuhan tapi kada mengabdi lawan Tuhan, kada tunduk lawan Tuhan dengan aturan Tuhan, zindik. Contoh, iblis. Iblis itu karena inya ujub dengan kebaikan inya tadi, nah, makanya sombong. Orang nang sombong, wa kana minal kafirin. Ini sudah dinyatakan Tuhan. Ujar Nabi, la yadkhulul jannah man fil qalbihi dzarratan minal kibir. Tidak akan masuk surga orang nang di hatinya sejarah aja ada sifat sombong. Berdasarkan iblis, seapa ribu tahun kebaikan inya, karena ada sombong, wa kana minal kafirin, lalu jadilah inya orang kafir. Iblis ini aba wastakbara, enggan, congkak, ujub dengan diri inya, asa mempunyai kemuliaan, angkuh inya. Wastakbara, lalu inya jadi sombong. Wa kana minal kafirin, jadilah inya makhluk Tuhan nang kafir. Menyebabkan orang itu jadi mati kafir, ujub lawan sombong. Ini kadada iman, sudah Tuhan nyatakan. Makanya Nabi, samiskal jarrah aja, jar Nabi, di hatimu tu bila ada sombong, la yadkhulul jannah, kada masuk surga. Karena kesombongan itu milik Allah. Nah, lalu iblis ni tahu banar lawan Allah Ta'ala, tapi kada tunduk dengan perintah Tuhan. Ujar Tuhan, "Usjudu li Adama." Fasajadu, sujudan malaikat, illa iblis, kecuali iblis saja sikung nang kada mau sujud. Berarti perintah sujud ini ngarannya syariat. Perintah hormat lawan Adam ini adalah syariat. Jadi orang kenal Allah kada menggawi syariat, itu ngarannya zindik. Kafir zindik. Maaku baiman lawan Allah, Allah kada tarima. Allah kada akui. Jadi bila urang ngaji ilmu hakikat, ngaji ilmu makrifat, ngaji ilmu tasawuf, imbah-imbahnya kada besembahyangan lagi, ni kada jauh daripada iblis. Kada mau sujud. Sembahyang tu ada kada sujud? Ada. Kada mau sujud lagi. Imbah ngaji ilmu tauhid harus sabuku. Imbah ngaji ilmu hakikat sabuku. Ada sabuku nang apa? Kada besyariatan lagi, ni zindik. Kada tahu besembahyangan lagi, kada tahu bepuasaan lagi. Udah ingat gin cukup jah. Tahu kalo lah jah. Nah, as-salatu li zikri, sembahyang tu ingat, imbah ingat diam sudah, ujan diam, nah ingat tu diam sembahyang sudah jah. Ongol. Tu leh ongol. Diunguli iblis. Ujar iblis, bakawan lawan unda di neraka. Sikung ni kawan unda. Boh, bila bapandir ilmu tasawuf, ilmu hakikat, bemalaman hari sampai ke subuh wani. Rami banar. Babaya handak subuh, nah, ditiupinya di talinga, dipalitinya di mata, nah, mangantuk. Taguring, besubuh kada, bejuhur kada, baasar kada, bamagrib kada, baisa kada. Uma pandir, Tuhan aja pandir. Ya Allah. Nih ada nang kakajian nang kaini nih. Jangan diumpati nih tuh. Nah, membawamu masuk neraka, membawamu kada sujud lawan Tuhan, kada taat, kada menggawi syariat. Han, amunnya bapikih pulang kada batasawuf, napa? Fasikun. Man tafassaka, lah, man tafaqaha walam tasawwafa, siapa nang bapikih kada batasawuf, faqad tafassaka, maka jadi urang fasik. Bapikih, bapikih artinya cara sembahyang, berdiri betul, betakbir, bejaan, ruku, sujud, iktidal. Tapi kada batasawuf, kada marasa nih Tuhan nang menjadiakan, rasa seorang nang menyembah Tuhan. Ni ngarannya kada batasawuf. Ni ngarannya kada batauhid. Lalu asa saurang aja nang baibadah, kada marasa Tuhan nang manjadiakan saurang baibadah. Lalu ni ngarannya fasik, ibadah nang kaini dihukumkan fasik, dusa. Nang ngaran badusa kan, hiih, ada aja pang harapan. Mun takup-takup dalam neraka paribasa, mulai disiksa dulu, habis aja dusanya tuh, tamasuk aja pang ka surga. Amun nang zindik nini nang apa? Ayo. Tuhan kada manarima imannya, mun kadada baiman, neraka wadahnya, kada bakaluaran. Tapi pulang, ni diingat pulang lawan di kita. Mun nang kaitu jar, unda, iih, pikih aja unda kuati, luput banget jua nini. Baimbang. Baimbang. Rancak kalu sudah diucapakan, 13 tahun Nabi itu di Makkah. Apa dakwah Nabi? Dakwah Nabi mentauhidkan Allah. 13 tahun maasaakan Tuhan, kadada perintah anu dada. Handak hijrah Nabi aja tuh hanyar nah di Isra Mi'rajakan. Itu awal perintah dalam syar'i sembahyang. Ayo ha, 10 tahun di Madinah hanyar parkara syariat. Lalu ujar guru bahari malajari, nang 10 tahun nini nah, jangan manutupi nang 13 tahun nini. Bahimat ngaji fikih, tauhid taimbuhi, tatutup. Mestinya ini sandarannya, asasnya badahulu. Hanyar ngaji ning ini. Itu kalau mencontoh perjalanan Nabi. 13 tahun dulu tauhidnya, nah kemudian 10 tahun syariatnya, fikihnya. Ini bajalan, lalu itu ngarannya mutabaah. Nah, mutabaah sesuai dengan apa nang disyariatkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dalam hidup tuh demi aja kita nih. Nah, hidup kita nih napa mahitung hinak haja, mahitung napas saja. Bainya napas ampih kaluar, mati. Maka tampulu hidup. Tampulu Tuhan menjadiakan kita hidup, jangan disia-siakan hidup nini. Nah, isii hidup ini dengan ibadah lawan Tuhan. Bicara pahala, jangan umpatin itu, kada usah hirauakan pahala. Pokoknya tugasku mangabdi. Tuhan jadiakan aku kaini, syukur alhamdulillah. Bila inya mangabdi, alhamdulillah. Bila inya baibadah, syukuri ibadah itu. Bukan syukur lawan diriku kawa baibadah lawan Tuhan, kada, tapi basyukur lawan Allah nang manulungi aku, nang manjadiakan aku baibadah lawan Sidin. Itu aja nang disyukuri. Jangan menyukuri banyaknya ibadah nang kita lakukan. Mau unda sembahyang duha aja kawa 12 rakaat. Unda sembahyang tahajud aja kawa 100 rakaat. Itu kada usah dilihat ngitu. Nang dilihat tuh Allah menjadiakan kita ni kawa baibadah. Itu nang disyukuri. Nah, ini nang ngaran urang ikhlas. Urang ikhlas itu urang nang memurnikan amal perbuatannya itu kadada lain nang menjadiakan, hanya Allah, itu ikhlas. Amuninya Tuhan ja mulahakan aku haja nang gawi ibadah ni aku jua ai, nah. Ini ngarannya ujub tadi. Bininya ujub kena jadi takabur. Bininya takabur jadi kafir kena. Paham ai kalau kita adalah? Ya, kita mengaji mengenai jaiz tadi. Artinya harus saja lawan Allah. Terserah sidin ai. Sidin Tuhan. Melawan di kita ini disuruh untuk banyak-banyak baingat sidin, rasa lawan sidin. Nah, rasa lawan sidin, kada rasa lawan makhluk, kada, rasa lawan Khalik, rasa lawan Tuhan. Maka bila hati ini rasa lawan Tuhan, di mana aja berada kada batakutanan, di mana aja berada kada besesedihan, karena rasa lawan Tuhan. Amun rasa ni kada lawan Tuhan, lawan makhluk, lawan gawian, lihati ja urang nitu, gelisah tu, mauk tu, pusang tu. Biar garing ha kita lah, kita ni dijadikan Tuhan garing, tapi hati kita ni rasa lawan Tuhan, garing itu kan jadi nikmat tahu lah. Kadada nang akai aduh nitu. Akai aduh nang ada Allah, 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 Allah. Lihat tuh urang-urang nang arif billah nitu. Kabangatan sakit tuh kadada aduh, kadada. Allah, Allah. Karena marasa lawan Tuhan. Tuhan maadaakan manjadiakan nang ini. Nikmat barataan, bujuran hidup ni nih. Nang handak nyaman tu lawan Tuhan tu pang sudah. Bila hati ni jauh lawan Tuhan, sangsara tuh. Biar guring tu di atas duit lah, harta berlimpah, tatap kada bahagia habisan. Ini mana sudah duit katapi ada, awak sakitan pulang, susah hidup, jauh pulang hati lawan Tuhan. Ya Allah, rugi banget kita nang kaya ini nih. Lah, rugi banar. Ini nang keadaan kita nang kaya ini nah, dalam kebaikan ini nah, disyukuri lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan lah sedikit pengajian kita malam ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menganugerahkan lawan kita ilmu nang manfaat lawan kita dunia sampai ke akhirat. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, dosa suami kami, dosa anak cucu kami, dosa sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, dalam beristighfar, dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Matikan kami barataan dalam keadaan husnul khatimah, bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah besok hari sudah kita berada di awal tahun Hijriah, yaitu tanggal 1 Muharram tahun 1445 Hijriah. Kebiasaan orang saleh dahulu, termasuk kebiasaan ulun lagi memondok di pondok pesantren, dan pesan orang tua ulun dan pesan guru-guru, hidupkanlah di 1 Muharram itu dengan ibadah. Maka dianjurkan kita di 1 Muharram untuk berpuasa. Puasa 1 Muharram, mensyukuri, mensyukuri masuk ketemu awal tahun Hijriah 1 Muharram. Kemudian isi puasa tadi dengan amal-amal saleh. Salah satunya adalah menulis Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil kertas HVS atau buku tulis itu apabila waktunya, waktunya waktu duha, ya, paling bagus, jangan bah juhur, jangan, bagusnya waktu duha. Jadi sembahyang duha dulu, imma dua rakaat, empat rakaat, enam rakaat, delapan rakaat, 10 rakaat, atau 12 rakaat. Nang ditulis Bismillahirrahmanirrahim. Nah, boleh di guru kada babaris, kada apa-apa. Makin babaris, makin banyak pahalanya. Tulis pulang di bawah ini, Bismillahirrahmanirrahim. Berapa jumlahnya? 113 kali. Nih. Imbah itu, tuntung menulis 113 kali, ini lawan tangan lah. Kada boleh difotokopi. Misalnya Ustaz Jena aja yang fotokopi kita, anu, menulis kita fotokopi aja. Itu kada menulis, menjiblak ngarannya. Nah, fotokopi ngarannya, menulis. Makin uyuh tangan kita ini bagarak menulis, makin besar pahalanya dan makin mujarab. Makin mujarab ini jadi wafak ngene ini. Ini wafak setahun sekali ngarannya maulah. Dan ini kemuliaannya banyak, artinya khasiahnya banyak. Di antaranya, mun diandak di rumah, satu, insya Allah tidak kebakaran rumah itu, dua, tidak kecurian, tidak kerampokan, nah, tiga, tidak tenggelam oleh air, kebanjiran, longsoran, insya Allah selamat. Yang keempat, tidak kena bala, misalnya gempa, angin puting beliung, misalnya lah. Ini dasar beliung angin itu kada mangana sih. Nah, beliung. Nah, ini untuk yang kelima, menolak sihir, gangguan jin, gangguan setan, santet, macam-macam lah, tenung, guna-guna. Itu kalau ada tulisan ini di yang kita bikin satu, tapi waktunya tidak boleh lain pada 1 Muharram. Ini khusus 1 Muharram amaliyahnya. Tulisan ini khusus 1 Muharram. Ya. Di luar 1 Muharram, biar labih pada 113 nulis Bismillahirrahmanirrahim, beda khasiatnya, kemuliaannya dengan orang menulis 1 Muharram. Nah, setelah tuntung Bismillahirrahmanirrahim, kita disuruh menulis Ar-Rahman. Ini berapa kali? 50 kali. Jadi 50 tulisan Ar-Rahman, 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 terus sampai 50. Nah, tuntung kertas HPS tadi kita lipat dengan membaca Fatihah dahulu, kemudian membaca salawat sambil melipatnya. Atau kada dilipat misalnya, sudah aja dah, tikap ai di tawing rumah, tikap di pintu kamar, ya, boleh. Khasiah nang lainnya apa? Memudahkan dalam urusan menuntut rezeki yang halal dan berkah. Jadi orang nang menulis ini tahun ini, di tahun 1445 Hijriah ini, dari awal 1 Muharram sampai kena Muharram di tahun 1446, itu dimudahkan sidin ini. Usahanya tuh diberkahi, rezekinya tuh pun dimudahkan, bahkan dilancarkan, dibanyakakan. Makanya wabil khusus di pesantren wadah guru, anak-anak itu libur. Besok itu libur. Khusus mereka itu untuk beribadah, mensyukuri awal tahun dengan menulis ini. Nah, biasanya setiap tahun ulun perintahkan dipimpin dulu oleh ustadz salat duha, anak-anak masing-masing bawa dadampar dan bawa kertas. Di waktu menulis ini tidak dianjurkan berkata-kata dunia, tidak boleh bicara dunia, diam aja sampai selesai nulis ini. Ini kalau hendak melihat daripada khasiah kemuliaan kebaikan orang nang menulis ini. Nah, jangan bapandir. Siapa kan mamandiri? Bini kita kah mandiri, anak kita kah? Diam aja. Kalau pacah handak bapandir, kena dulu menulis. Karena waktunya panjang aja. Dari waktu duha sampai tengah hari. Itu paling afdal. paling bagusnya. Tapi kalau imbah tengah hari sampai kaya asar, kada apa-apa jua, asal lima waktu di waktu 1 Muharram ini. Jadi membaca Fatihah, imma dilipat, dah baca salawat, nah, minta kepada Allah agar dimudahkan. Nah, minta kepada Allah diselamatkan. Nah, bagi anak santri, karena inya ini sebagai santri, inya kada begawi, inya kada bausaha. Maka ujar guru, apabila ikam sudah tuntung menulis nang dua nang ini tanpa bicara, berarti kan karena tuntung sembahyang duha, waktu kita menulis ini dalam keadaan sudah suci. Arti dalam artinya adalah berwudu. Posisinya menghadap kiblat, jangan memburiti kiblat, jangan mangiawai kiblat, kiblat ke situ duduk ini. Ini ngarannya apa, menghalangi kiblat. Mun kiblat di sini, ke sini hadap dada kita, dadampar kita atau meja kita. Nah, keadaan kita dalam keadaan suci, berarti tertutup aurat kita dan suci tubuh kita, suci dari hadas besar dan hadas kecil. Tulis nang ini. Apakah di waktu kita menulis kita juga membaca? Kita ketika menulisnya secara otomatis sudah terbaca. Maka paling baik ketika kita tuntung menulis ini, guru mamadahi bahari lah, ujar sidin, "Bismillahirrahmanirrahim." Tulis, "Bismillahirrahmanirrahim." Tambahi jar sidin, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim." Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Tambahi. Jadi kita menulis 113, berarti salawat kita pun 113. Kalau kita menulis Ar-Rahman, itu jar sidin salawatnya sallallahu ala Muhammad. Setiap menulis Ar-Rahman, sallallahu ala Muhammad. Ar-Rahman, sallallahu ala Muhammad. Ar-Rahman, sallallahu ala Muhammad. Nin mun handak rajaki mudah setahunan. Ini ngarannya wafak setahun sekali maulahnya. Bahasa anunya ajimat kah? Nah, terserah aja. Nah, berarti mun pian ini dikawaakan oleh Allah isuk menulis, berarti Allah takdirkan kita ini untuk mudah rezekinya, berkah rezekinya dalam setahunan ini. Dan insya Allah nang kawa menulis ini nah, Muharram tahun dudi masih hidup. Nih pian nih kawa menulis ini lah isuk. Insya Allah Muharram tahun dudi, 1 Muharram masih baumur. Berarti napa ngarannya? Tatambahannya, kaifiatnya adalah ini amalan, ini tulisan nang ditulis bisa salah satu memanjangakan usia sampai setahun. Yang sudah disampaikan, nah, mudah-mudahan kita diberi kemampuan oleh Allah, diberi kebisaan, kekuasaan untuk menulis. Kadang-kadang kita tuh ulun kada tapi bisa menulis ja. Seharian insya Allah tuntung pian itu nulis. Biar nang bajuju aja nah. Bajuju menulis sabuting bismillah tuh menulis misalnya 10 menit, tuntung aja sampai kamarian tuntung. Tapi guru aja kada bapandir nitu, nitu nang kan mun kawa kada bapandir, mun kada kawa ayu ai. Paham lah? Handak ai kalau panjang umur nih, ya kah? Handak ai, handak ai kalau dah. Salah satu syariatnya kita lakukan itu nah. Handak ai kalau murah rezeki nih. Nah, berkah rezeki, selamat rumah tangga, ya udah itu. Dan ini setahun sekali aja kawa maulah, 1 Muharram. Amun diupahakan guru boleh leh. Nah. Boleh leh guru, jadi ngarannya gen diupahakan leh. Ayu ai mun anu tuh handak. Daripada parai, daripada motokopi, baik maupahakan leh. Iya, insya Allah tah. Siapa kah? Ustaz Jainal kah? Nah, siapa nang anu? Nah, iya. Tapi mun maupahakan itu, saran guru, jangan nang kaya motokopi ongkosnya. Ini motokopi 250 salambar. Nah, ya 250. Mau kam pacul tangan Ustaz Jainal tuh nulis Bismillahirrahmanirrahim, Ar-Rahman. Paham-paham itu aja tuh guru tuh lah bapasan. Mudahan kita dikawaakan isuk lah. Maka isuk aja harinya di pian. Lah, hari Kamis kada kawa lagi, lain pulang kisahnya. Sudah habis, setahun sekali aja ini amalannya. Mun kawa puasa. Nah, mun kawa puasa isuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung kamat aja lah, bismillah. Ya arusan.